Empèyan ta' langkong nyo'on sapora, nyarè barokah penting. Empèyan nyarè barokah ka habaib penting, ka masyayikh penting, ka kèyaè penting. Kèng sè lebbi penting sènga' jhâ' kaloppaèn, du'ana embu' panèka lebbi mandhi katèmbhâng wali kutub sè bâdâ neng è dhunnya. Jhâ' sampè' rè-nyarè ka-man-ka'emman mon ka embu'en bengngis. Tompo' kèyaèna, Ka', tompo' dhukonna, Ka', tompo' sampèyan, Ka', jimatta, Ka', jungjung langngè' mon mandhi, belliyân makè lè'èr. Sampèyan mangoca' embu' ghulâ ta' onèng napa, ghi? Ghulâ ta' bân ta' onèng napa. Du'ana embu' nèka kèng karna parjuwanganna. Mon tadâ' embu' ta' kèra bâdâ kaulâ bân sampèyan. Embu' tè-patèyan. Coba sampèyan mon andi' rejekkè, èntarè embu', "Bu', nèka, Bu', sakadâr, Bu', nèka sakadâr." Kaulâ yakin barokah. Anapa polana? Karna neng dâlem Al-Qur'an, kewajiban kepada Allah setelah itu adalah kewajiban kepada kedua orang tua. Sehingga sebagian sahabat menyatakan bahwa kalau kita sholat dalam sehari semalam lima kali, maka kita juga wajib mendoakan kedua orang tua lima kali sehari semalam. Iyâ, mon ghun ngeng-cengngang adâ' iyâ, mayu molè, yu. Ma' cora' aromasa sampèyan. Bhender? Ghulâ ka embu' la pèlak, Kè Musleh, ka mattowa la pèlak. Yâ, torè, pas nyarè barokah kalowar. Sènga' patartèp, Kè. Patartèp, jhâ' la-sala. Mala para rabu bâdâ duwâ' dhusa, isnani yu'ajjiluhumallahu. Bâdâ duwâ' dhusa sè ka'dimma ta' sampè' èakhèrraghi ka akhèrat sèksana, ghi' neng dhunnya ampon èrassa'aghi. Sèttong, al-baghyu, dhalim ka orèng. Duwâ', wa uququl walidain, dhârâka ka rèng seppo duwâ'ân. Pas bâdâ orèng ngoca', "Ghâruwa bângal, ghi, ka rèng seppo duwâ'ân." Ma' jhâjhâ mangkèn, èngghi mangkèn, ellu' ghu'-lagghu', èkonè'è. Apa rèya pangajiân ngeng-cengngengan, dâ' iyâ, iyâ. Maka ghulâ bân panjhennengngan, terutama enga' mangkèn panèka. Enga' ghulâ bân panjhennengngan panèka para rabu. Bâ'-abâ'ân nèka sè jelas, kaulâ andi' kayakinan panjhennengngan nèko bâter ghu'-lagghu'. Ko' mon matè bâ' enga' tang ana', yâ. Kan sanèka kan nèka. Ko' mon matè bâ' enga' tang ana'. Jâwâbbhâ ghun sèttong. Bâ'-abâ'ân enga' napa enten ka rèng towa? Mon ka rèng towa enga', mon ka rèng towa pèlak, na' poto ta' osa soro, pagghun pèlak ka abâ'. Yâ, jhâ' rèng bâdâ hukum sebab akibat, Ka'. Kèng bân rèng Indonesia bhâi koca' hukum karma. Hukum sebab akibat. Mon abâ' nèka la ta' bhâghus, ka mangkè seppo mangkè na' poto ta' osa soro, ten. Jhâ' na' poto nèka jâng-bâjângnga ghulâ bân sampèyan. "Wa kaifa yastaqimu dhillu wal 'udu a'waj." Bârâmma jâng-bâjângan terro dhâddhi jâng-bâjângan sè loros? Mon pejjhât kajuna yang menyebabkan, yang menjadikan jâng-bâjângan panèka bilu', ta' bisa, nonsen. Omong kosong.